turun. Kasih kesempatan lewat dulu guys. Loh. Pak, lepas palet dulu ya? Ya. Lepas palet? Lepas dulu, Pak. Ini pakai garpu apa tahu enggak? Harus pakai garpu ya? Harus garpu panjang. Kurang masuk sampean Mas ya? Ya, kurang masuk. Kurang masuk, Pak. Pakai strap. Talinya? Strapnya? Ya, pakai tali. Soalnya itu mau naik itu mau masuk naik ya. Sudah sebelah dah. Ini koordinator.
tinggal rokokan dhisik, guys. Pak, atau bantu ini tuh Pak, anu Pak, cari kunci Pak untuk melepas Pak, empat titik itu bautnya. Apa Nin itu namanya Nin? Apa Nin? Apa Nin? Pantesan betah. Pemandangan. Iku diangkat arek-arek akeh iki. Akeh turun kabeh. Wapot lagi. Gak iso diangkat man, orang iso kok. Iku diangkat ae. Siapa iku nek? Gak diangkat iso kok iku. Ayo, arek-arek turun kabeh. Turun kabeh. Wis iku barang koko, barang turun kabeh kok bisa mau. Oke. Ol. Oli sintan tok ae. Igel. Kenapa? Ayo. Kurang iku lho, ul ndi. Arek-arek turun kabeh. Oh, igel. Tambahin.
Tempatnya pulen. Tidak ganggu, Pak. Terpesona, Mbak. Kayak ono kerdus. Balik tinggi. Balik. Terpaksa diturunkan di jalan dulu untuk ngatur posisi.
Iso, ini dia. Iso. Mobil kasih lewat dulu. Kasih lewat. Kasih lewat. Ini pakai anu tak, enggak pakai garpu. Lewat. Kebalik guys, kita ambil dari sisi sebelahnya. Putar pindah posisi guys. Iya, bagus. Halo Bapak. Halo Bapak. Pak, kasih jalan mobil dulu, Pak. Mobil dulu.
Kurang kenceng talinya. Tali ini kurang kenceng. Cok, angkatan. Kurang naik, talimu kurang naik. Monitor. Oh ya ya ya. Ranisar ya men. Nangkut tuh, udah ditarik. Motor di crack ini. Rokokan dulu guys. Ya, jalan terus dulu. Ya, kita mulai masuk, guys. Rollnya mana rollnya? Siapin roll. Langsung turunin di roll aja, Pak. Langsung pasang roll aja. Pakai roll aja, Mas. Pakai roll. Cekan, Mbak. Cekan anu posisi rollnya cek. Nggak pasang 4.
aja Pak. Coba cek anunya, kakinya di roll. Sudah pas semua ya? Yang belakang udah pas. Manual aja Pak. Anti karat cuma Pak. Cuma anti karat. Ntar dulu Pak ya, mendorong dulu Pak. Maaf ya. Siap. Dorong ya. Serkong lagi guys. Geser bokong. Miring.
demikian ya guys. Jadi kulkas sudah pada posisi, tinggal geser-geser sedikit aja. Tinggal geser-geser sedikit. Kayaknya kurang ke arah ke sana ya, ke kanan dikit. Miring. Oke, demikian malam ini kita beresin sampai tepat pada posisi. Besok kita lakukan setting, leveling, terus dari pihak importir juga menyediakan trainer. Tadi ada 2 atau 3 orang trainer untuk besok melakukan training terhadap personal kita 88. 2 hari ya, trainernya di sini 2 hari sampai Jumat dan Sabtu. Selanjutnya Senin kita sudah mulai start produksi. Senin kita sudah mulai running produksi, melanjutkan yang kerjaan kemarin. Dan di sini masih tersedia space kosong. Ini ya. Ini masih bisa 1, 2, 3, 4. Masih bisa masuk 4 ya. Masih bisa masuk 4 kulkas lagi. Nanti pada season berikutnya, season kedua, ketiga dan berikutnya. Ini sementara season 1 clear ya. Season 1 clear, sudah pada posisi, tinggal geser-geser sedikit. Lanjutnya lanjut leveling. Oke, selamat petang guys. Demikian yang saya laporkan di saat ini di 88 Kabupaten Lumajang. Ini part-partnya tadi ya. Dan ini rencana bahan yang nanti sudah kita persiapkan. Bahannya sudah siap, nanti Senin kita running ya. Besok training sama setting-setting. Senin kita positif running produksi. Ini bahannya udah tersedia. Sebagian masih belum terpotong. Ini tempatnya coolant. Oke, selamat petang. Kita nantikan season berikutnya. Season 1 saya nyatakan hari ini clear. Selamat petang. Thank you.